Este lugar do mundo chamado Galicia xurdiu dende moi antigo como unha oceánica rosa dos ventos con dous lindes moi especiais. Algo maravilloso tiña que suceder. Polo leste, o río do esquecemento, o río do olvido. Quen o traspasaba perdía a memoria. Polo oeste, o fin do mundo, o finis terrae. Os pobos que camiñaban tralo sol vían tamén Galicia como o peirao de embarque cara ao alén, cara ao máis alá, e así as almas collían xeito de barca. E en barcas foron dende aquí, dende Galicia a Irlanda, os chamados fillos de Mil. Non foi unha guerra de invasión. O combate librouse entre bardos, con poemas e música, e a uns e a outros enfeitizou, engaiolou o poema do galaico Amergin. Eu son o vento mareiro, eu son o golpe de mar, eu son o océano que brúa, eu son o cervo dos sete combates. Eu son o máis bravo dos porcos bravos. Son o salmón no nacente, son a lagoa na chaira, son o cumio do castro. Quen ten o segredo do altar na montaña? Quen esclarece a vida da lúa? Quen anuncia onde pousará o sol? Que tropa, que deus afía espadas nun castro atacado polo infortunio? Queixume das armas, queixume do vento. O poema de Amergin fálanos dunha tradición milenaria que chega ata nós feita música. Porque a música e as cancións dende ben antigo, dende antes incluso que existise a escritura, foron o vehículo da nosa memoria. E con ela uns códigos, sistemas musicais e ritmos que sobreviviron dende a prehistoria adaptándose a cada época, como por exemplo as cantigas de muller que quedaron transcritas na Idade Media ou en tantas outras formas milenarias que chegaron pola tradición ata as nosas músicas contemporáneas e que son capaces de xuntarnos hoxe a artistas dos máis diversos estilos e xéneros. Hola Carlos, ¿qué tal? Hola amigos, soy Alejandro Sanz. Quería de alguna manera estar en esta celebración del Xacobeo 2021, en una tierra que llevo en el corazón, ya que mi abuelo era de allí, de Santiago, así que imagínense. De todas formas, siempre he pensado que Galicia es la madre de todos. Les mando un abrazo gigante y me sumo a esa fiesta gallega en el mundo. No corazón mesmo desa nai Galicia, nese Santiago onde remata o camiño, atopamos un dos prodixios culturais e musicais máis abarallantes de toda Europa. A nosa orquesta milenaria, a Orquesta do Pórtico da Gloria. O meu caminho de Santiago não acabou na catedral. Ele começou na catedral. A peregrinação foi uma parte dele. Desde então, eu tenho Santiago sempre presente na minha vida. É o meu guia, é o meu protetor. E todo ano, para mim, Ano Santo, passo a passo, golpe a golpe, eu fui criando a minha carreira de escritor, mas sem nunca perder de vista que ela tinha começado ali, aqui, na catedral. Hola, queridísimo Carlos, muchísimas gracias por contar con nosotros para esta ocasión tan especial y por darnos esta oportunidad de poder saludar a toda Galicia, a la que esperamos volver a encontrarnos muy pronto. Besos enormes. Amigas, amigos de Galicia, el año que viene nos vemos. Mil besitos. All my great friends in. Galicia and Santiago, the memories, the fish, the merluza, never forget the pulpo. And of course it'll be with my great friend Carlos Nunez, who incidentally was with us on our album Santiago, the album Santiago, which won a Grammy. And he was, you might say, the seventh member of the Chieftains. Olá, Carlos e os meus amigos galegos. I'd like to sing you a song that I wrote traveling in a small boat on the north coast of your wonderful land. As we traveled along the Basque coasts, the Cantabrian, Asturian, and eventually Galician coasts, we met some incredible people. We experienced a welcome that will live with us forever. And leave a light on in your lonely window, and keep a heartfelt welcome in your eyes. From far away on the deep black ocean, yes, you're the one I'll come back to find and say goodbye to the long cold winter and farewell to all we've left behind, and keep a light on and come out of the shadows. Yes, you're the one I'll come back to find. Yes, you're the one I'll come back to find. Hablar de Galicia siempre para mí me honra. Me honra porque adoro Galicia. Lo llevo en la sangre, lo llevo en el alma. Y los gallegos, esos gallegos maravillosos que están por todas las partes del mundo, vamos a enseñar la energía y todo ese cariño que llevamos en el alma, el pueblo gallego. Le dejamos atrás un año feo, un año 2020 donde tantas familias han sufrido, tantas familias han sentido la amargura de un ser querido que se va. A esas gentes todo mi cariño y mi respeto. Que este año 2021 que se inicia justamente ahora sea un año de alegrías, que Santiago, nuestro apóstol, nos dé la fuerza grande para enseñar al mundo entero que Galicia es un país abierto a tantas ilusiones, a tantos cariños. Un abrazo muy fuerte, Carlos, y un beso fuertísimo para todas las gentes que amamos y queremos el Xacobeo. Hola, Carlos. Hola, Galicia. From Sado Island in Japan. Many greetings from your friends of Kodo! I'm Yori Chisholm from Seattle, USA. Hola desde México. Hello, Galicia. I'm Chris Lee from Hong Kong. Hello from Sydney, Australia. Carlos Nunes. Com você, Brazilian Fight. Hola a todos desde Miami, Florida. Hello from Nanaimo, BC, Canada. Hola desde Buenos Aires. Hola Carlos, soy Entudi de Lorient. Gracias de pensar por la video. Me gusta Pontevedra, me gustas tú. Y como se dice en Bretaña, Breizh a. Hello Carlos, grand salut de Bretagne à toi, à toute la Galice et à très bientôt. Kenavo. Hola, desde Arequipa, Perú. Hola Galicia, soy Brian Bartes desde Las Pampas, Argentina. Hello Galicia, I'm Zexuan from China. Hola Galicia, de Maracaibo, Venezuela. Hola, desde aquí de La Habana. Feliz Xacobeo. カルロスさん、こんにちは。元気ですか？ Hola Carlos, hola Galicia. Soy Antón Cartelle desde Ribeira. Hello from New York City. Hola Carlos, hola Galicia. Soy Daniela de la Hermandad Gallega de Venezuela. Desde Caracas, con nuestra maravillosa Cerro Ávila de fondo. Hola Galicia, soy Eduardo desde Costa Rica. Hola, desde San José del Rincón, Santa Fe. Hola desde Buenos Aires. Hola desde Santiago de Chile.